yo vedana wa to da kamun ba jomi lo na na kha atang amin twang he we wa da e le to ta fa sam te ta sa lo mu ka a tha mai kha rak ten khoi ka a ke da phak chan a kyong khara ko ya cha sa lo cha sa nang mu pe we na tong ngao chok ra khara ken a wan mun da a đơn to mi yu mun lu thu len e ali no kha kun we sa a tre len ken thok le ko ya cha sa nang mu pe se na khoi a lo pe ke chu we do now men nga ma we na ngo pe ka cha plu kon ya ko ro wang ko kra we ni ata thwa de lem sai la nan ta we thực nan ta we ka thong se koi ta plu yo na we te chan na ka san te khoi ket sa le ta la tao du người ôm tao nào ta đã tao du người chân lô mù ngọ ni ở cha nào thọ bồ đa e yo kha khôn we cấp khôn ya sa nang mu pe fa sơn phố thiên pe lu yo nào ma ka la đôn chơi thiên chung nhung wa ba da phi ka sa ra ôm lu le phi wa da ba cấp chân ku yo yu ma lu mo si ngang wa lên tai ta chân lô mu maya kayum ama lo nai we the fun we bawa ka kai I ba pop chân dia thra yo we dana wa to da kamun ba chu ni lo nai we nào kha atwang we amin twang wang he we wa da e le to ta fa sam te ta sa lo mu ka a ma mai kha rak ten khoi ka a kep da phak chan a kyong khara ko ya cha sa lo cha sa nang mu pe we na tong ngao chok ra khara ken a wan mun da a đơn to mi yu mun lu thu len e ali no kha kun we sa a tre len ken thok le ko ya cha sa nang mu pe se na khoi a lo ko le ke chu we do now men nga ma we na ngo pe ka cha pru kon ya ko ro wang ko kra we ni ata thwa de len chai la nan ta we thực nan ta we ka thong se koi ta pru yo na we te chan na ka san te khoi ket sa le ta la tao du người ôm tao nào ta đã tao du người chân lô mu ngọ ni ở cha nào thọ bồ đa e yo kha khôn we cấp khôn ya sa nang mu pe fa sơn phố thiên pe lu yo nào ma ka la đôn chơi thiên chung nhung wa ta da phi ka sa ra ôm lu le phi wa da ba cấp chân ku yo yu ma lu mu si ngang wa lên tai ta you mana na chen ga san